Ye^le^mi 1134 wuov pin sou, ninh zaang doqc naaiv, baac doqc naaiv ndaangc. Mienh oix daix Ye^le^mi. 26 zaang da'yietv yiemc. Yu^ndaa Hungh, Ho^se^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^kim, jiez gorn zoux hungh gunv nyei ziangh hoc, maaih naaiv joux waac yiem Ziouv daaih. Da'nyeic yiemc, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc souv jienv zaangc Ziouv nyei biauv laatc gu'nyuoz gorngv mbuox Yu^ndaa nyei norm-norm zingh daaih nyei mienh, dongh daaih zaangc Ziouv nyei biauv baaix Ziouv. Oix zuqc gorngv yie mbuox meih gorngv nyei yietc zungv waac, maiv dungx bungx ndortv yietc joux. Da'faam yiemc. Nziex ninh mbuo oix muangx, dauh dauh ziouc leih nqoi ninh orqv nyei jauv, weic bun yie goiv za'eix maiv haih laaix ninh mbuo zoux nyei orqv sic bun ninh mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc. Da'feix yiemc. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv muangx yie, maiv yangh yie jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc, da'hmz yiemc, yaac maiv ei jienv yie nyei bou gorngv nyei waac, se yie maiv dingh liouh nyei paaiv mingh wuov deix douc waac mienh, maiv gunv meih mbuo maiv muangx jiex. Da'luoqc yiemc. Yie ziouc zoux bun naaiv norm biauv hnangv Si^lo, yaac bun naaiv norm zingh benx lungh ndiev maanc guoqv mienh zioux nyei dorngx. Da'cietv yiemc. Sai mienh caux douc waac mienh caux zuangx mienh haiz Ye^le^mi yiem zaangc Ziouv nyei biauv gorngv wuov deix waac. Da'betv yiemc. Ye^le^mi gorngv liuz, Ziouv paaiv ninh mingh, paaiv ninh gorngv mbuox zuangx mienh nyei yietc zungv waac, sai mienh caux douc waac mienh caux zuangx mienh nyau jienv ninh gorngv, Meih oix zuqc daic aqv. Da'juov yiemc. Meih weic haaix diuc dengv Ziouv nyei mbuox douc waac gorngv naaiv deix norm biauv oix hnangv Si^lo, naaiv norm zingh oix benx baaic huaang nyei zingh, maiv maaih mienh yiem. Zuangx baeqc fingx ziouc yiem zaangc Ziouv nyei biauv weih gormx Ye^le^mi. Yu^ndaa nyei bieiv zeiv muangx haiz naaiv deix sic, ninh mbuo yiem hungh dinc faaux taux zaangc Ziouv. nyei biauv zueiz jienv zaangc Ziouv nyei biauv nyei siang-gaengh nyei gaengh ndaangc. 11 yiemc. Sai mienh caux douc waac mienh gorngv mbuox wuov deix bieiv zeiv caux zuangx baeqc fingx naaiv laanh mienh zic duqv dingc zuiz daic aqv, weic zuqc ninh douc waac gorngv naaiv deix zingh hnangv meih mbuo ganh nyei m'normh haiz liuz nyei nor. 12 yiemc. Ye^le^mi ziouc mbuox zuangx bieiv zeiv caux yietc zungv baeqc fingx, Ziouv paaiv yie douc waac gorngv naaiv norm biauv caux naaiv norm zingh. Ninh gorngv, Dongh meih mbuo muangx haiz nyei yietc zungv waac. 13 yiemc. Weic naaiv ih zanc meih mbuo oix zuqc goiv yienc meih mbuo nyei jauv, zoux caux zoux nyei sic, muangx Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac. Ziouv ziouc goiv za'eix maiv ziux ninh gorngv meih mbuo nyei waac bun meih mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc. 14 yiemc. Mv baac yie ganh aeqv, yie yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo buatc hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor horpc, meih mbuo gunv hnangv wuov nor zoux. 15 yiemc. Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc, se gorngv meih mbuo daix yie daic, meih mbuo ziouc bun maiv zoux dorngc nyei mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Meih mbuo caux naaiv norm zingh caux yiem zingh gu'nyuoz nyei baeqc fingx oix zuqc ndaam-dorng weic zuqc zien sic Ziouv paaiv yie daaih zorqv naaiv deix yietc zungv waac gorngv bun meih mbuo muangx. 16 yiemc. Bieiv zeiv caux zuangx baeqc fingx ziouc gorngv mbuox sai mienh caux douc waac mienh, Naaiv laanh mienh maiv zic duqv daic, weic zuqc ninh dengv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox caux yie mbuo gorngv waac. 17 yiemc. Maaih deix guoqv zaangc nyei mienh gox souv jiez daaih caux gapv zunv nyei zuangx baeqc fingx gorngv, 18 yiemc, Yiem Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, nyei hnoi-nyieqc, yiem Mo^le^setv Mienh, Mitv^kaa, douc waac gorngv mbuox Yu^ndaa nyei zuangx mienh, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Si^on oix zuqc laih hnangv laih lingh ndeic nor. Ye^lu^saa^lem oix zuqc benx mbaang waaic nyei ga'naaiv ndui. Wuov norm biauv nyei mbong yaac benx ndiangx-lomc. 19. Yu^ndaa Hungh, He^se^ki^yaa, caux Yu^ndaa nyei zuangx mienh zorqv ninh daix daic fai? He^se^ki^yaa maiv zeiz taaih Ziouv aengx tov meih ceix en fai? Ziouv yaac maiv zeiz goiv za'eix maiv ei ninh gorngv ninh oix zoux nyei bun ninh mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc fai? Mv baac yie mbuo ganh zungv oix bun yie mbuo ganh zuqc ciouv nyei domh zeqc naanc. 20. Aengx maaih dauh Ki^li^yetv Yaa^aa^lim Mienh, Se^mai^yaa nyei dorn, U^li^aa, dengv Ziouv nyei mbuox douc waac. Ninh longc waac hnangv Ye^le^mi douc daaih gorngv, Naaiv norm zingh caux naaiv norm guoqv. 21. Ye^ho^yaa^kim Hungh caux ninh benx haic, henv haic nyei zuangx baeng caux zuangx jien haiz U^li^aa nyei waac, hungh diex ziouc lorz ninh daix. U^li^aa muangx haiz naaiv deix waac, ninh gamh nziex ziouc biaux mingh yiem I^yipv. 22. Ye^ho^yaa^kim Hungh aengx paaiv deix mienh mingh I^yipv. Maaih Aa^mbon nyei dorn, En^naa^tan, yaac maaih ziex laanh mienh caux jienv ninh mingh. 23. Ninh mbuo ziouc mingh I^yipv dorh U^li^aa nzuonx daaih jiu bun Ye^ho^yaa^kim Hungh. Hungh diex longc nzuqc ndaauv daix, aengx dorh ninh nyei sei mingh zangx zoi guangc bouh tong mienh nyei zouv-gemh. 24. Mv baac Saafaan nyei dorn, Aa^hun^kam, heuc Ye^le^mi hnangv naaiv, hnangv naaic, hnangv naaic. Ye^le^mi maiv zuqc jiu bun yiem baeqc fingx nyei buoz-ndiev daix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.